Iya tapi Memutar-mutar. Sebuah angin puting beliung sempat menyapu wilayah Sulawesi Tengah pada kemarin sore. Dalam rekaman video yang viral, puting beliung tampak muncul di dekat pantai desa Bontosai. Allah ya Allah kan puting beliung. iya tapi Memutar-mutar. Tapi tak berselang lama, amukan angin tampak menyapu rumah warga yang ada di dekat pantai. Karena amukan puting beliung, rumah warga tampak beterbangan disapu oleh angin. iya tapi Memutar-mutar. Lari. Bahkan warga yang merekam sampai lari ketakutan melihat amukan puting beliung. Akibat dari insiden ini, banyak rumah warga yang porak-poranda akibat dihantam angin. iya tapi Memutar-mutar. Lari.